Tugita na mbere na nteto ingi, nandi uria ni mubunge wa gicigo mbunge kia Imenti South, Daktari Shadrack Mwiti, neethiritwe akiuria akari baria baturaga akui na marandi kuthama mbere ya mbura ya El Nino iria irigiri kwanjiria. Nkuruki neetite na mbere kuinyiria mubango jwawe jwa kwithirwa akibangania kuthondeka barabara kinya iria ciri rungu rwa kaunti kenda kuuthia ugendi ndene ya gicigo kiu. Mutugi Kare agatutariria. Kagitene karia ataaramu barera bethirite bakiuga kwa kujirwa mbura inene ikondoria ta ya El Nino, nandi mujumbe wa South Imenti, Daktari Shadrack Mwiti, noritie akari ba gicigo mbunge giki baria baritaga ngugi marandine bambirie kwibanga kumira kurio, na kinya baria micii yao iri akui na miuro kana irimene baibange mbere ya mbura iji itiraura. Akiuga we ni iromba riawe gutikeja gukujirwa mitino maturene ja. Kwi antu baria bakwinja maiga na marandine, kana antu baa bagutegera bakona guntu kwao kwomba kwomoka. Wona mbura yaratha, itumeni muuro juu uu mwanka mbura ike. Kwou ibwije kwomoka mono, mono, mono kwaura, na abwebere tutikwenda kwithirwa twi na calamities kana kwithira kwi muntu tukata niuntu bwa mbura iu ya El Nino. Abwite na mbere, na aria nduuji itikung'ana, El Nino yeja, bwone uria bumba gutegia ruuji ruria kenda rumba gutumirwa baadaye. Ontu tikwithirwa kwina ruuji. Igita ria El Nino, ti thikari aki tugategera, tugategera mono, mono, mono uria muntu akomba gwikaria, twikarie, ta uria bwiji naja twina nyumba 10 twikaritie, maendeleo itwikaritie, kwou igita ria El Nino, tutikwenda kwigua itutete mwoyo kinya jumwe. Na nyuma ya mujumbe uju kuthithia njira ya thirikari ya kaunti ya Meru, njira ya kuma Mbufaro gwita Ndamene wandine ya Mitungu, narua na ikinyitie wandine ya Bogeta East gutegera njira ingi iria kuthithia ya thirikari ya kaunti ya Meru, njira iria yumite Kaguru gwita Mikumbune ukurukira thokone ya Gatia. Na nkuruki mujumbe uju akiuga ari na njira ingi ithatu iria akuthithia cia thirikari cia matura. Gitumi akiuga we nontu akuthithia untu bubu, noka kureba akari bawe ati kuthuria njira kethira ni ciawe kana ni cia kaunti, gutigira akari baa batirangaratanua igita ria mbura. Ndironere ambije tethie kuthithia barabara iji kenda antu ba South Imenti bomba kuumiria imera biao biria bakethete, marigu, iria na into bingi bibingi, na gutwike ngari ciao icikumba gwita bwega. Kwou ndi na barabara inya nkuthithia nandi, na ithatu ni cia county, toka ci cia central government. Muthiene kiri akari bau kugatia bethira bakionania gikeno kiao. Ukagita muntu ukama ng'ombe we na iria ria muntu ungi, nontu kuri antu bakuthiuruka bakiugaga, "Ii njira ni mama uthithitie," ti mama, mama athithia tukauga. Umenye mbaigua ni ebambio, nandi agutwaikia. Gwakinya 2027 tukaremwa inya wongo kumwaikia. Ukoona uju ukwona thaa ii kwarite, na atwi igita riao riakinya rio mucokeria njara. Antu betu bukorirwe ni Daktari Shadrack. Ti sawa sawa? Njira iji ti ewe, njira iji akubwira ni ngavana. Na ngavana ete atithithitie kana tiu? I Shadrack oreja kugita atia? MP wetu. Kuuma Gatia wandine ya Bogeta East, gicigo mbunge kia South Imenti, nkiripotera nteto cia Weru Juma. Riakwa riitwa ni Mutugi Kare.